Ay, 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 ay. Azul, azul d aḥmayan fell-awen irkelli. Azul ugad i ɣ-d-ittabaɛen. Juste ad nkemmel akkelli ɣef lecɣal-agi iḍerrun akkagi. Donc, nekkini nniɣ-d, j'appelle à tous les jeunes du village, pas les comités du village, hein. J'appelle à tous les jeunes du village. Les jeunes i iḥemmlen la JSK, s'organiser, u ad d-ruḥen, s'il faut, ar Tizi Wezzu, pour soutenir Mellal le plus vite possible. Xaṭer axertum-agi n ddeɛwessu-agi, yazid deg yiẓẓan-agi, yazid leḥliẓẓan, yazid yir iẓẓan, yettraḥen, iṭeɛṭiɛen, l'Algérois ṭṭḥan afuḥan. Wagi, netta d gma-s Muḥ Ɛumar, akked d gma-s-nni nniḍen, d imakaren, c'est des voleurs, ils ont escroqué beaucoup de gens, c'est des voleurs de voitures d'ailleurs, sɛan des affaires n takerḍa di la. C'est ce qu'il dit à chaque fois. Ki yettpromi i l'USMA, i lḥerrac, ad wen-xedmeɣ, ad wen-xedmeɣ, ad wen-xedmeɣ. Ma txedmeḍ, ay axi, kečč n Bgayet. Ruḥ ar Bgayet ad txedmeḍ. Ruḥ ad teṭṭfeḍ le MOB. Ruḥ ad tɛawneḍ l'USMB. Ruḥ ad tɛawneḍ le MOB. Ruḥ ad tɛawneḍ, axi tesɛiḍ iṣurdiyen tura, dayen. Ruḥ ad tɛawneḍ a ccmata. Ẓriḍ a l'Algérois, ur ttkellixen ara medden ɣef Leqbayel, lbexsis yekfa. Wa les Algérois, lbexsis yekfa. D'ailleurs, akken tellam, am les Dimuḥ, am kunwi, les Algérois, jamais nufa-ken di 80. Jamais nufa-ken di 2001, 2003, 2002, 2003. Jamais nufa-ken di l'autodétermination, neɣ di l'indépendance de la Kabylie. Jamais nufa-ken, jamais tɛawnem-aɣ. Jamais nufa-ken ass yiwwas, ma d les Algérois iḥemmlen taqbaylit-nsen dɣa d ṣṣeḥ. Ad truḥem kan ham ham, lbexsis, lbexsis, lkermus, lhindi. Y a plus de kermus, y a plus de hindi. Yekfa. Bon, voilà, c'est une racaille. Normalement, ur s-nettak ara akk l'importance akk. Tu ne peux rien faire. De toute façon, les jeunes kabyles ẓran d acu sɛan, ẓran d acu xeddmen, ẓran d acu yeswa Mellal, ur tezmireḍ ara, ay aṭeḥḥan, keččini ur teẓriḍ ara, ur ruḥ ad truḥeḍ ɣef yiman-ik, axaṭer tu vas regretter. Ḥader ad s-teqqareḍ ila wacu, Allah, Allah, ayen tesɛiḍ di Tizi Wezzu ad iruḥ. Ad truḥeḍ am kečč, catastrophique ad truḥeḍ. Ɣas 46 sna di leɛmer-ik, ah? Tifeḍ des ingénieurs, des médecins, des gynécologues kabyles i yesɛan 55 ans, 60 ans, ur sɛin ara ayen tesɛiḍ keččini, 46 sna di leɛmer-ik. Ay amakar, ay aṭeḥḥan. Ur teǧǧiḍ lḥebs, ur teǧǧiḍ lbiznas, ur teǧǧiḍ trafic, ur teǧǧiḍ Ṛebbi n baba-k. Ruḥ anik i yemma-k akin ɛeddin n baba-k. Bon, maɛlic. Ulamma yemma-k ulac d acu i texdem, yeɛni dayen, testarḍ-as. Bezzaf, bezzaf, bezzaf. Ruḥ ad tserkeḍ iman-ik. Ad tserkeḍ a weddi, ẓriɣ d acu-k, neẓra d acu-k. Ya cab, ya cab Ɛebdu, neẓra d acu-k. Nessen-ik. Ma tsetḥiḍ akk ad d-temreḍ, ad tsetḥiḍ akk ad d-temreḍ aqamum-ik. Keččini, normalement tsetḥiḍ ad d-temreḍ aqamum-ik. Ad d-ḥkuɣ akk tarix-ik asmi meẓẓiyeḍ. Ad k-t-id-ḥkuɣ. Yerna lukan ad teqqimeḍ, lukan ur tettsusumeḍ ara, ad d-ḥkuɣ tarix-ik. Ad d-ḥkuɣ tarix-ik akka en plein live. Ur tuɣaleḍ ad txeẓreḍ ayetma-k. Ayetma-k, ayetma-k ur tezmireḍ ad terfdeḍ akka allen-ik ar ɣur-s. Ssneɣ-k. Wwiɣ-d tarix-ik, yerna tarix-ik s les vidéos, mačči s uyennat. Llant tlawin i ɣ-d-iceggɛen les vidéos-inek, llan yergazen i ɣ-d-iceggɛen les vidéos-inek. Ẓriḍ, ad k-wteɣ dissous. Ad k-meḍleɣ amḍal n afuḥan. Ur tettuɣaleḍ ara akk ad d-terfdeḍ taqamumt-ik. Alors xas ruḥ beɛɛed i la JSK, serked iman-ik. Aql-aɣ wwḍen-aɣ-id kra n lexbarat, wwḍent-aɣ-id kra les vidéos-inek, n wasmi meẓẓiyeḍ, n wasmi tesɛiḍ 15 n sna. Tfehmeḍ neɣ ala? Serked iman-ik ya Rican. Am kečč d Kamal Azlaf, am kečč Ayt Mulud, kif kif, kif kif. Xaṭer tura, avec les réseaux sociaux-agi, mačči d Nnahar, neɣ d Lmeɣribiya, neɣ d Berber TV. Nekkni nettawi-d daxel n tasilt, ad neṭṭef aɣenǧa, ad ṭṭfen aɣenǧa, akka ad d-ssalayen. D acu-k? A ccmayet. Ma d kunwi ara ileɛben s la JSK. Tagi d yiwet. Bɣiɣ ad s-iniɣ i Lewnis Ayt Mengellat, i Ɛellawa. Asmi tɣennam di Bercy, a Ɛellawa, i kečč d afennan. Neɣ Algérois dɣa d ay tettuḍ tamurt-ik. Niqal tettruḥuḍ tettetteḍ lkermus. Truḥeḍ ar taddart-ik tettzuxxuḍ akk, tettlusuḍ d anǧin, ad tleɛliɛeḍ akk dinna, ad tuqameḍ akk, ad tetthuzzuḍ ammas-ik dinna. Neɣ l'Algérois dayen, ad tessupportiḍ yir ican, yir iẓẓan. Ɛellawa. Yak Mellal, asmi tɣennaḍ di Bercy, iruḥ. Yennuɣ même netta d Rebbuḥ-nni, Ḥeddad. Yak iruḥen ar Bercy, icebbeḥ-ak Bercy, neɣ ala? Xas akken tugim drapeau kabyle, kečč d Wayt Mangellat, d Idir, iɣsan-is di ṛṛeḥma. I wass-agi keččini, Ayt Mangellat, anda telliḍ akka tura? Ur tezmireḍ ad tessutuniḍ Mellal. Pourtant, il t'a soutenu asmi tɣennaḍ di Bercy. On était tous contre ad tɣenniḍ di Bercy. Un, deux, trois, l'Algérie, neɣ amek akka i s-txedmem? Akka i s-txedmem, waqila, le slogan-nni, un, deux, trois, l'Algérie, i s-txedmem. Kunwi, on était tous contre. Tugim même drapeau kabyle daxel. Akka? Wallah, ma ẓriɣ, un, deux, trois, ur cfiɣ ara, quelque chose comme ça. Mellal iruḥen, il t'a soutenu Ayt Mangellat. A gma, anda akka telliḍ tura? Tzemreḍ ahat ad d-tneṭqeḍ. Mellal il t'a soutenu asmi tɣennaḍ di Bercy. Iruḥ-d. Ɛellawa. Ulac taqcict ara terfdeḍ akka tura, ah? Dayen kfant. Faqent akk. D akellax. Faqent. Tu es en train de faire de l'argent. Maɛlic, mi ad txellṣem akk, tamurt taqbaylit ad txellṣem akk. Mačči ma tessegneḍ yiwen, ha la la la, ya la la, ha la la, ya la la, ad s-tiniḍ d ayen ad teččeḍ. Ad s-tiniḍ d ayen inu. Ad yuɣal ad d-yaki. Teṭṭef usemmiḍ. Ruḥ kan, ruḥ. Donc, ziɣ nelha kan, a les chanteurs kabyles-agi tura, i kečč a Lmulud Zeddak, anda akka telliḍ? Anda akka tberkeḍ? A Crif Ḥamani, tḥemmleḍ la JSK normalement, jamais tɣennaḍ fell-as ɛla kulli ḥal. Meɛna normalement ad tɣenniḍ akka, xas akka ula keččini Algérois. Anda akka tellam? Anda akka tellam a les Algérois? Wa Ḥamid, ad ǧeɛleḍ ttuɣ-kani. Ḥamid At Lewnis. Tu es un Algérois ula d kečči. Ah? D Yarican i tesupportiḍ, mačči d JSK. Mais s teqbaylit i tettɣenniḍ. Lulu, Lulu a Ḥamid At Lewnis, a Crif Ḥamani, Lulu d Leqbayel i wen-d-yettaken. Ah? Awi, tewwim akk akal i Tizi Wezzu, tuɣem akk axxamen i la ville Tizi Wezzu, s wacu? S idrimen n Ḥmed Aberkan, meskin, ameɣbun. Wellah ma tettneḥcamem. Wellah ma tettneḥcamem. A la JSK dayen truḥ. A terkḍem-tt. Kunwi tefkam afus. Ah? Meqqar, meqqar. Awal amecṭuḥ. A Crif Ḥamani, ulac akka yiwet n taɣect n JSK. Ah? Ad d-trebḥeḍ deg-s iṣurdiyen. Ulac, ur tezmireḍ ara. Algérois i telliḍ axaṭer. Tesupportiḍ lbexsis. Tesupportim akk. Anda akka tellam ay ifennanen-agi? Xas d imecṭuḥen, a Ɛli Meẓyan, a Mhenna Uzayed, a Muḥend Ṭahir, a Yasmina, a Ṭawes Arḥam. Anda akka tellam? Xi d ifennanen akk kunwi. Ass-agi neḥwaǧ-iken. Ad d-tegrem akk tiɣri ilaq. A Lewnis Ayt Mangellat. A Lewnis Ayt Mangellat. Ak nḥemmel-ik. Kečč d aqbayli, tettɣenniḍ s teqbaylit. Tɣennaḍ ɣef JSK. I wass-agi anda telliḍ? Ad d-tehliḍ a Lewnis Ayt Mengellat. Neḥwaǧ-ik. Neḥwaǧ-ik. A Takfarinas. Lama jamais tɣennaḍ ɣef JSK. Agraw, anda yella ugraw, Bujemɛa Agraw, anda akka tellam? Ah? Anda akka tellam akk tura? A Ḥsen Aǧrud. Anda tellam ay ifennanen, axi tesɛam akk lqima. Tettɣennim akk. Ah? Aṭas yid-wen. Aklidi, ḥudd ɛunu fell-as. Uleḥlu kif kif. I kunwi ass-agi? Lhan kan Leqbayel i lullu, ah. Bla Ṛebbi-nwen. A lukan ad tɣennim di tɣerɣert. Teqqarem tiɣerɣert neɣ ala? Ma yella yemma-k ad terwel fell-ak, ma tesmeḥs-ak-id. Ad tuɣalem ad tettɣennim ddaw tmadaɣt, yiwen ma tufam-t, ad wen-d-issemḥes. Ah? A Samir Saɛdawi, ma d abaṭuc, a Mexluf Aberkan. Anda akka tellam akk tura? Xedmet-aɣ-d tuɣac tura ɣef JSK, ah. Hḍret-d, faut soutenir la JSK. Axaṭer kunwi, ifennanen n tmurt, aseggas asmi yella Sliman Ɛazem neɣ Lewnis Meɛtub. Ah. Ad yuɣal d taqabact. Parce que yeẓra d acu d JSK. Yeẓra d acu teswa JSK. Uma yenna-t-id Wayt Mangellat déjà. D acu teswa JSK, yenna-t-id. Voilà, donc, moi, en tant que Ḥmed Aberkan, je soutiens Mellal, vive Mellal, la JSK, aql-aɣ yid-wen. Bɣiɣ kan ad d-dduɣ deg wawal Lmulud Ǧabella, ḥudd aḥunu fell-as, ad slimeɣ fell-as. Ma yella wamek ad nexdem un téléthon, ad d-nejmeɛ 10, 10000 di tmurt taqbaylit, ad nɛawen JSK, ilaq ad tt-nexdem. Ilaq ad tt-nexdem le plus vite possible. Chaque village, il doit s'organiser, ad d-nejmeɛ akk cṭaḥ cṭaḥ usurdi, akken i d-nejmeɛ imuḍan, akken i d-ijmeɛ Mellal, le confinement-nni, la JSK yettawi lerẓaq i tudrin, ass-agi ara nejmeɛ ula d nekkni isurdiyen ad ten-nawi JSK. D lḥaǧa yelhan, d lḥaǧa yessefraḥen. Dagi diɣen takit, comme atan Mass aselway Ferḥat, il a annoncé ad yefk 10 000 dollars, d arḍal i d-reḍlen msakit. Isurdiyen ad ten-fken i zzelzla. La communauté dagi, Fransa diɣen takit akk la diaspora, ma wɛan, d acu d 10 euros, 10 euros, ad d-nejmeɛ diɣ i JSK-agi, d acu, je n'ai confiance en personne à part le MAK. D le MAK umi ara nefk isurdiyen. Ulac Ɛumar neɣ Ǧaɛfer neɣ Belqasem. Ma teḍra zzelzla i tmurt, ila le MAK, JSK ila le MAK. Ad nesɛu kan yiwen, surtout lḥaǧa usurdi. Neɛya deg-s, neɛya i takerḍa, neɛya i wigi akk yettprofitin, parce que ay atmaten, ad wen-d-iniɣ ṣṣeḥ, xedmeɣ-d yuman-a, ɛeggḍeɣ-d akka ɣef Deḥmani Belɛid, le grand chanteur, que j'estime beaucoup, xedmeɣ-as tadwilt, nniɣ-as ad t-nɛiwen, azekka-nni kkreɣ-d, ufiɣ-d waḥed 100 medden i d-ixedmen les cagnottes, à savoir ma wwḍent isurdiyen ur tewwiḍen ara, je suis sûr, certain, ur tewwiḍ ara. Kkreɣ-d diɣen takit, ufiɣ-d ɣef zzelzla, wwiɣ-d Ḥedduc Zellal, qeṣṣreɣ yid-s akka cwiya, nniɣ-as a Ḥedduc, acu tenniḍ yeɛni ukan ad nexdem une cagnotte ɣef zzelzla, ad yili un recensement, ad d-inin akk ixxamen yettwatucin, bac ad nexdem une cagnotte, azekka-nni ufiɣ-d aṭas, aṭas n medden i d-ixedmen les cagnottes, mačči yiwen, mačči sin. Donc, nekkini les cagnottes-agi, à part le MAK, Azarouche, ne donnez confiance à personne. Bon, llan des gens de confiance, am DJ Salah, je sais que c'est un type de confiance. Lameɛna, ad wen-d-iniɣ ṣṣeḥ, arrêtons les individualités-agi. Ilaq ad nesɛu yiwen, ad nesɛu le MAK-agi, ad t-nḥader. C'est une locomotive, d lḥaǧa lɛali, aql-i je suis pas du MAK, hein. Ḥader ad s-teqqarem du MAK, hein. Mais j'ai confiance en i Ferḥat. J'ai confiance i Ferḥat, parce que ass-agi ttmeslayeɣ s teqbaylit s Ferḥat. J'ai confiance i Ferḥat ikcem ar lḥebs ɣef teqbaylit. J'ai confiance i Ferḥat mmuten warraw-is ɣef teqbaylit. J'ai confiance i Ferḥat i yesɛeddan akk lḥayat-is ɣef teqbaylit. Donc, ma nniɣ-d Ferḥat, asmi yemmet Ferḥat ad nbeddel. Ad nwali diɣ abɛaḍ nniḍen ixedmen diɣ am Ferḥat. Mais pour l'instant, je donne confiance i Ferḥat Imaziɣen Imula, en tant que chanteur, je donne Ferḥat i d-ixelqen les droits de l'homme di tmurt taqbaylit, di tmurt tazzayrit. Je donne confiance i Ferḥat d mmi-s n umjahed. Je donne confiance i Ferḥat d aselway. Je donne confiance diɣ i Ferḥat ikecmen lḥebs ɣef teqbaylit, ɣef tmeslayt-agi, nettmeslay akkagi. Ass-agi ma yella udrim, je pense que le MAK est le seul responsable de l'argent ara d-nejmeɛ, ama i JSK, c'est la Kabylie, ama i Zenzla, c'est la Kabylie, ama i tmerɣiwt umadaɣ d tzemrin, kra n win umi terɣa tzemmurt ilaq ad s-tt-nxelleṣ, neɣ ad s-d-naɣ tayeḍ, wigi akkelli d le MAK, d Ferḥat, d Mass Aselway ara yeskelfen i ccɣel-agi. Wagi ilaq ad nurganizi ciṭuḥ iman-nneɣ ay atmaten, parce que ttwaliɣ bezzaf ttilint akk tiynatin, akk tixerbicin, tixerbicin-agi, umbeɛd nettuɣal nesɛu les scorpions di lǧiba-nneɣ. Nekkini ma ttwaxedɛeɣ une fois, deux fois, trois fois, quatre fois, umbeɛd c'est bon. 1 euro zemreɣ ad t-fkeɣ, parce que ttwaxedɛeɣ déjà. Mais mi ara iliɣ, j'ai confiance, zemreɣ la paye-iw ad tt-serseɣ, parce que ẓriɣ la paye-nni fkiɣ akken ad taweḍ alamma d afus n win akken iḥwaǧen. Mačči n win aham aham ara yeččen. Voilà, on doit régler ce problème ay atmaten. Donnez confiance au MAK, donnez confiance au MAK. Nekk ara wen-d-iniɣ, donnez confiance au MAK. Mačči bac ad tuɣaleḍ indépendant, neɣ acu, donne confiance au MAK. Il est structuré, igerrez, yeṣfa, ur yettaker ara, ur ixeddeɛ ara. Mačči d Ccek Ibxellil, mačči d Ḥmed Uyeḥya, le MAK, d Ferḥat, d wigad iqeddcen akk di Aḥuddu Aḥunnu fell-asen, ad ttsellimeɣ akk fell-asen. Donnez confiance à Aẓaruj, ahan ara qeddcen, ara xeddmen, ur ttakren, ur kkaten lbira, ur kkaten ccrab, ad wen-d-iniɣ, ihi, je vous assure. Mačči wannect-agi, mačči pixuma atnawen. I kunwi ara lɛibad yewwḍen armi d-reḍlen bac ad awin, ad ɛawnen tamurt taqbaylit, nekk ǧeɛleɣ d ayen kan i d, d ayen kan i, ur ẓriɣ ara d acu ara wen-d-rnuɣ nnig wannect-a. Ad d-reḍleɣ bac ad k-ɛawneɣ. C'est que vraiment, dayen, c'est que ḥemmleɣ-k. C'est que ḥemmleɣ-k. En plus, je prends un risque. Parce que ma ur ten-rriɣ ara, ad d-griɣ i lḥebs. Voilà. Alors, diɣen takit, bɣiɣ ad d-rnuɣ kan yiwen umeslay ɣef le 20 avril. Ɣef le 20 avril-agi, ay atmaten. Ad ken-ihdu Rebbi. Les comités du village, les syndicateurs. Le comité du village yesɛan l'agrément i d-ikkan udabu amesbaṭli, ur neḥwaǧ ara ad yili, ama di la marche di Tizi Wezzu, ama di la marche deg Iɛeẓẓugen, ama di toutes les festivités, tous les rassemblements du 20 avril, ur ḥwaǧeɣ ara ad yili, ad ilin ṣḥab le comité n tudrin di ccɣel-agi. Ad ilin les étudiants. Les étudiants, ad nerr ayen i ɣ-d-wwin les étudiants, axaṭer 80, c'est des étudiants i ɣ-d-yewwin, ad ten-nerr les étudiants. Les étudiants, nekk ad sen-d-iniɣ, les slogans s taɛrabt, ulaḥedd, heggit-d les slogans s teqbaylit, ad yili drapeau amaziɣ, ad yili drapeau kabyle, drapeau algérien, Msali Lḥaǧ ur yettili ara. Anfet-asen i les étudiants, d arraw-nneɣ, nesɛa laman deg-sen, tout vient des étudiants. Ma yella nekkes-asen i les étudiants, axaṭer tura exprès xeddmen akkagi, ttaken les comités des villages, les indicateurs ifuḥanen, d nutni i yettsiyin amek ara kubrin, ara ayen ara yeḍrun, ad ttlusun innaten zeɛma ttgiddin irkelli, nutni ils sont guidés avec leur téléphone par l'État algérien. Les étudiants-nneɣ ṣfan. Donc, anfet-asen i les étudiants-nneɣ, d nutni ara organizin le 20 avril 80, à leur manière, à leur façon. Am zik. Kunwi, ken-ihdu Rebbi. Ugad yellan akk di la touche. Qqimet tranquille, xaṭer aql-aken-id di la touche. Qqimet di la touche, ruḥet ad tetbeɛem adabu azzayri, adabu amesbaṭli, i wen-ifkan l'agrément, ad tesselḥum tudrin, ad tettawim iǧadarmiyen ar daxel tudrin, ad tessawḍem armi ɣ-terram tudrin-nneɣ d lburdilat, ulac d acu ɣ-d-tefkam ass-agi. Voilà, donc, les photos, tous les assassinats, tous les personnes assassinées, ad ilint, on va demander toujours l'assassinat n Lwennas Meɛtub, anwa t-yenɣan, ar ass-a ur iban ara, ad ndemandi akk anwa yenɣan akk kra n win yellan d aqbayli depuis 1949 ar ass-agi. Ilaq ad ndemandi akk anwa ten-yenɣan. Xaṭer sɛan akk point d'interrogation, point d'interrogation, ula d Meksa Ɛebdelqader yesɛa point d'interrogation, anwa t-yenɣan. Akk ad ilin akk, les étudiants, ils vont s'en charger. Ḥuddu ḥunu fell-asen, wid i d-ikontaktin, wid i d-isawlen, les étudiants i d-isawlen, ad xedmeɣ tiɣri-agi. Donc, ǧǧet les étudiants ad préparer le 20 avril 80. Kunwi, aṣḥab lkumiti yesɛan les agréments n ddewla, ur ddxilet ara iman-nwen. Voilà. Yasin Kabil, ma yella a gma ur k-yeɛǧib ara wayagi i d-qqareɣ, ruḥ ad truḥeḍ, atan yella Ziṭuṭ en live. Voilà. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunu fell-awen.